Pro chistiones, oe chistionamus cun Domenico Ruju chi est unu nùmene comente cuddu de sa publicidade chi bastat sa peràula. Como l'ant dadu puru sa laurea in Scienze Forestali e Ambientali. Tantu cumplimentos e augùrios. T'at fatu piaghere naturalmente mancu est de nàrrere. Penso propriu chi eja. Comente l'as interpretada? Ma deo ischio ca m'aiant porrogadu pro mi pedire ite aio fatu, ite no aio fatu dae s'Universidade de Sassari, ischio chi l'aiant pedia, però custas cosas ischis comente andan. E cando dae Sassari sa sa proposta est arribbada a su Ministero s'est firmada pro un'annu, s'atera die est arribbadu, est arribbada sa notissia e momentu pro momentu So abarrau gai, so abarrau propriu gai. Una cosa meda bella ca cheret narrer ca an riconnotu cussu chi aio fatu in tantos annos, insomma. E sa corona? Corona 'e laru, naturalmente. S'unicu astore chi jughet sa corona est su leporariu. Cheret narrer chi sa die si mi ponen sa corona in conca apo a pessare de essere unu leporariu incoronau. Ma semper a sos astores, pensende in su sonnu puru. Sa die puru negossiu de astores, sa die puru negossiu de astores. Est una maladia manna. Beh, totu sas maladias gai si cherian. Gai si cherian, e cada e cada cura si cheriat gai. Custa maladia no est comintzada cun s'astore. Deo m'ammento pius de trint'annos como in Nùgoro, ca tue ses nugoresu bisonzat de lu narrer, naschi e paschi comente narat Annicu Pau, no? Est comintzada cun s'unturzu. Tando tue como, forsis sa cosa mezus de fagher est chi tue contes, ca deo m'ammento su titulu 'e su primu liberu puru, Caro Grifone, proite Caro Grifone e proite s'unturzu? Ma su gurturju ca a minoreddu l'aia connotu una die in Irillai, tando Irillai fit finiat Nugoro, dae cue comintzava sa campagna, e deo fipo andende a s'ortu de jaju a giocare comente faghiat cada faghet cada pitzinneddu minore, e b'aiat in Irillai custa totu custa zente, deo mi paret de m'ammentare chissai canta, poi magari fin una bindighina 'e pessonas, chi fin pompiande custu animale mannu, alas ispartas, chin una Un'anca parada, una branchia parada e su trucu tèteru, chin sos ogros rujos, issu fit timende e minettande, minettande e timende. Sa zente dae largu la pompiavat chin curiosidade meda, ma fintzas un'azigheddu de timore. Deo m'ammento chi derettu so coladu a s'ala sua, derettu mi so postu a s'ala sua, fit sa prima 'orta chi bidio custu gurturju, l'aiant tentu in sos montes de Lollobe, pastores, e l'aiant presu a una a unu carru de unu carru a boes chin sa soga, e gai l'ant ghiradu a Nùgoro. No isco ite fine at fatu, isco solu chi dae sa die issu m'at marcadu, m'at marcadu, oje li nan imprinting, issu m'at marcadu bene. A mannu, cando apo comintzadu a pessare de fotografare, sa prima cosa chi apo pessadu est su gurturju. Apo traballadu meda in su Monte Uliana, tando in su Monte Uliana b'aiat duos o tres gurturjos e deo apo apo bidu sos ùrtimos gurturjos de de apo fotografadu sos ùrtimos gurturjos de su Monte Uliana e poi so coladu a sos montes de Bosa, invece bi sun galu ed est s'ùnica s'ùnica. E bi nd'at paritzos puru igue. Paritzos no, unu chentinaju bi nd'at, però bi sun sempre custu chentinaju e sos ùnicos si nat colonia naturale chi b'at in Italia sun issos. E totu custas totu custas dies chi apo coladu sighinde·los, fotografande·los, intendende contos da chie los aiat connotos prima de mene, sun diventados unu libru, su primu libru, Caro Grifone. Proite Caro Grifone? Ca dae deretu apo cheridu faghere cussu chi aio fatu a minore, colare a s'ala sua. Ca tando s'avvoltoio, prus che su grifone, galu como, est bidu comente cussu chi Si b'at de de picare parte de unu malassortadu nde picat parte. Ecco, deo cherio invece dae deretu narrere chi su gurturju, su gurturju grifone no fit gai, ma fit una cosa meda importante pro s'omine e pro su locu inue s'omine istat e e chi su mundu sicuramente fit mezus si bi fit su gurturju che non senza su gurturju. E tando l'apo nau caro pro fagher cumprender deretu a cal'ala fipo postu. E dae su 'unturzu a s'astore comente as fatu su brincu? Ma como deo prima. Poi 'idimos ateras tapas. Deo prima apo nau astore, ma astore intendo un'azigu totu sos alarpos, chi siat gurturju, chi siat ave o abila, chi siat astore, chi siat turulia, est unu mundu chi mi chi mi faghet ammachiare. E a bellu a bellu apo comintzadu a fotografare totu, namulis astore, comente nat su sardu, astores pro totu, de gai nos cumprendemus mezus. Deo apo comintzadu a fotografare totu sos astores chi b'at in Sardigna, s'abila, apuntu s'isparagheri, su putibentu, un'azigu totu. E tando m'at benniu su pensamentu de andare a chircare aterube cussos chi in Sardigna non bi fin prus, s'astore, su gurturju ossariu, Gipetto o avvoltoio degli agnelli, s'abila piscadora, falco pescatore, su gurturju nigheddu, l'avvoltoio monaco, s'abilastru, l'aquila del Bonelli, e tando apo comintzadu a zirare in in Europa, mascamente in Ispagna ca est su locu in ue bi nd'at de prus de de alarpos, pro ghirare fotografias de custos animales chi inoghe non bi fin prus. In Ispagna in ue? Pireneos? E apo fatu parte de Pireneos, meda in Estremadura, chi paret sa Sardigna de de chimbanta sessanta annos faghet, e meda meda in in Andalusia. Mi so acatadu bene comente negossiu sopratutu in Catalugna, a beru non b'aiat bisonzu de, bastabat a faeddare a bellu e nos cumprendiavamus totu, ma fintzas in Andalusia e in parte in Estremadura, in cue apo acatadu custos animales, custos alarpos chi in Sardigna non bi sunt prus e los apo potidos fotografare chin piaghere. Ecco, fotografare, unu narat fotografare paret chi andet cun sa macchina fotografica e cuddos sian già in posa. Tue b'as calchi 'olta sueradu, ma est unu modu 'e narrere ca forsis as leadu pius fritu chi non calura. Ma intantu sa calura mi faghet istare meda prus male de su fritu, ca andende a pessare sos momentos pejus chi apo coladu los apo colados in Estremadura pro su gurturju nigheddu, Cincuanta gradi, bellu e mortus, bellu, est una cosa chi ammento propriu chin chin terrore. E e fotografare sos alarpos cheret narrer cumprendere inube sun, pompiare ite faghen, si fagher una barracca inube sun issos e inube issos faghen sas cosas e in modu chi cando andas a las fotografare issos non s'abbizan de tene. Credo chi sa sa cosa mezus chi potzat fagher unu fotografu de animales de cada zenia, ma de astores in modu particolare est propriu cussu de retratare s'animale tranquillu, s'animale chi non s'abbizat chi tue bi ses. Pro fagher custu depes aisettare meda, depes aer meda passentzia, depes aer meda tolleranza, namus gai, de su frittu e de su calore, su calore mi pesat mi costat de prus, però su frittu puru a bortas non brullat, e de sas dies, dies longas, a bortas bi so abarradu fintzas chimbe dies, a bortas a sa sola, ateras bortas chin amigos chi faghian sa matessi cosa chi faghio deo, ma chimbe dies sun semper longas de colare. E no e no est nau chi s'animale benzat. Beh, tzertu, podes podes isettare in donu puru, in debadas, no? In su Monte Cinto, in Corsica, chircande su gurturju ossariu, chimbe dies in sutta 'e su nibe e mancuna fotografia. Est benniu pro un'isparta 'e alas, est coladu in dannanti, duas bortas e si ch'est andadu. E tando sa retzetta cal'est printzipale? Tempus e passentzia. Sa retzetta chi t'agradan, ti deven agradire in modu de, in manera tale chi ses. Eh ma si no as tempus, l'as nadu tue etotu. E su tempus lu buscas, deo apo isseperadu, deo traballavo, deo apo isseperadu de sacrificare medas ferias, dies de ferias, carchi duminica, e così che custu lu depes buscare, faghes cussu invece de fagher atteru, su tempus l'acatat cada unu pro fagher cussu chi l'agradit, a mie m'aggradiat custu e apo no apo fatu atteru, così che custu no est gai, sa passentzia bi nde cheret meda, e deo non so passentziosu semper. Pro cussu ti l'apo dimandadu. E deo non so passentziosu, antzis a bortas soe fintzas tropu esageradu, invece in cue bi nde cheret meda, ma meda abberu, e Però poi a sa fine cussu chi ti dan pro mene est una paga tropu manna. Depende ti contare unu contu pro ti fagher cumprender totu, ti conto su contu de cussa fotografia, de sa fotografia de su librone mannu chi apo fatu de sos astores, e in cue fipo in su Monte Cinto, in Corsica, a sa sola, in unu aggorru. chi istavo settiu, non podio fagher nudda, pro mi picare sa roba 'e manicare depio fagher milli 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 galeas ca non beniat bene cantu fit pagu su su tretu, ma sopratutto b'aiat unu frittu, ma unu frittu chi non beniat bene, bi fipo già duas dies e mi fipo propriu dimandende ca non b'aiat sutzessu nudda in custas duas dies, ma mi s'astragan prima sas manos o sos pedes, ca no intendio prus ne manos e ne pedes, così che su Custu, custu, chistionande chin megus mi fipo nande custu propriu. Cando at bocau sa conca, s'est campiau dae dae palas de sa rocca, m'at fatu cucù propriu. Deo so torrau a naschire e issu est diventau sa copertina 'e su libru. Eh beh, tzertu, bi cheriat. Però tue no as fotografadu solu puzones. No, no. Ite bi cheret de diferente pro fotografare, ponimus, murones? E sun duos modos, no an nudda, no an nudda in paris. Ispiega, a sa zente l'interessat. Su sos astores depet esser sempre cubau, depet esser sempre cubau in unu in una barracca chi t'as fatu tue, chi chi siat una barracca fata in intro 'e una una perca e sutta 'e un'arbere chi no chin frascas subra, comente cheres ma cubau. Pro chircare invece mugrones e chervos o o comunque animales mannos depes andare a los chircare a ue sun issos. Podes fagher carchi cosa fintzas cubau, in Supramonte apo fatu fintzas carchi cosa cubau pro sos mugrones, ma su prus de sas bortas mugrone in Supramonte, Gennargentu o in Ozastra so andadu a los chircare caminande inue caminan issos. Tando in cue su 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 sa cosa chi ti pesat no est de aisettare su frittu, su calore o sa passentzia, ti pesat chi los depes chircare, depes fagher in modu chi issos in carchi modu non fugan tropu in presse, depes in carchi modu diventare pastore, apo istudiadu meda su modu 'e fagher de sos pastores, so istadu meda chin issos in campagna, lis depo meda, lis depo veramente meda de sas cosas chi isco, e tando apo chircadu de de imparare fintzas Comente traficare in campagna, in modu de acurtziare su prus possìbile in modu de los assustrare, de los incuriosire prus de los assustrare. E gai resessis a. E issos finas a una tzerta distàntzia t'abbàidan, no si Sì, sì, ecco, da comente Però ti lean su t'acùrtzias. fiagu puru, Ma comente cando su ses 'entu comente l'istùdias in cussu. E cando tue, cando cando est possìbile istùdias bentu e istùdias fintzas inue su sole, ma dipendet inue sun issos, cando no est possìbile t'arranzas su matessi Però chircande mugrones o chircande chervos los depes retrattare in modu diversu dae comente retratas s'astore, per cui fintzas si ti bien e si moghen andat bene su matessi. Cussu chi contat est chi non sian animales assustrados in modu tale chi chi lis ses faghende dannu. Su mugrone e su chervu sun sun abituados a s'omine, sun abituados a s'istresiare dae s'omine. Tue depes fagher in modu chi s'istrèsien dae tene comente si dian istresiare dae unu pastore o dae un'atera cosa. E resessis a los fotografare, bi cheret pius pagu tempus. E istracas de prus, ca ziras de prus, però sicuramente bi cheret prus pagu tempus. Su tempus semmai bi cheret pro inoghe puru pro cumprendere inue sun, inoghe puru pro cumprendere inue andare a los chircare. Inoghe puru ti poto fagher cumprender, pro cumprender tue ti poto contare unu contu chi nat totu. Sos chervos in Piscinas. Piscinas est unu unu locu de de incantu, però issos cada tantu colan in sas dunas, colan in s'arena. Deo sa prima borta chi so andadu a Piscinas apo bidu sa trata de su chervu in sa in s'arena e tando deretu apo pessadu No est beru, custu locu est già bellu goi, si deo lu resso a lu fotografare chin su chervu diventat un'incantu. B'apo postu duos annos pro cumprendere proite colavan, cando colavan e comente colavan. Dopo un'ater'annu apo cumintzadu a los fotografare, ma sas fotografias bonas las apo fatas dopo bator o chimb'annos. Cando colan, comente colan, proite colan. E proite colan. Est totu in cue su su fatu. Est una fotografia chi apo a beru imbentadu deo, prima de mene nemos aiat mai provadu a fotografare sos chervos in sas dunas, est una cosa chi apo imbentadu deo, oje b'at meda zente chi andat a lu fagher, andat propriu apositamente pro custu e mi faghet piaghere, però galu galu cada tantu cand'ando apo su piaghere de ti narrer chi resesso a fagher fotografias chi lassan su sinzu. Eh beh, seguramente, seguramente. Tue però non fotografas ebbia, apo 'idu, animales de terra o de chelu, fotografas puru fiores, alvures, Pedras, rocas, pius sun desertas e pius mi paret chi las fotografas. E comente sèberas? Cale t'incantat de pius comente fotografia? No, no, est sempre s'animale chi cumandat. Sos locos chi fotografo deo, sos frores chi fotografo deo, sos arbores chi fotografo deo sun in locos chi b'at carchi animale chi fipo chircande. S'animale est sempre cussu chi est a dae innanti in sa fotografia mea. E tando però, fintzas in sos locos, in sos frores e in sos arbores fago sa matessi cosa, chirco de cumprender comente est su modu mezus. E inoghe puru mi piaghet a ti contare una cosa chi pro mene est meda importante. Torramus a Piscinas. Deo apo fatu una fotografia de una cherva in Piscinas, minoredda goi, in unu in unu mundu mannu mannu in ue b'at sas dunas, s'ispiaggia, su mare, unu cantu 'e chelu, issa est goi minoredda, cussa cussa issa goi minoredda at fatu sa diferentzia. Custa fotografia l'an posta in sa prima mostra della biodiversità del Mediterraneo in Roma s'annu colau comente comente su simbulu de sa biodiversità, propriu ca custu animaleddu minore in mesu a cussos frores, in mesu a cussa arena, in mesu a totu cussu restu, contat unu mundu. Cosicché fintzas cando fotografo àteru s'idea est semper a s'animale. Ma fintzas cando ando a chircare pastores, òmines de campagna, los chirco si an carchi cosa ch'est ligada a istorias de animales. De sos logos chi as fotografadu tue, inue ses istadu pro tempus e tempus, bi nd'at unu o duos chi t'incantan de pius de sos àteros? Eh, bi nd'at unu e como non ti lu dias mai aisettare cussu chi so nande, ca paret chi non b'intret sos animales, però a cue puru so andadu a chircare animales cando sa prima borta, ma si a mie mi pedin unu locu solu, comente ses faghende tue in Sardigna de narrere, bae inoghe in modu chi cumprenda, deo naro issupra a s'Asinara, a Tavolara. Si narat la linea di cresta, pro nos cumprendere, non ti l'isco narrere in sardu. Deo a cue so andadu pro chircare s'aquila, tantu pro s'abila, tantu pro tantu pro cambiare, e tando l'apo fata totu, sun bator chilometros. Est unu mundu istraordinariu, unu mundu chi no at, chi non pessas chi det essere in Sardigna, ca tue as custu locu chi ti paret de essere in chelu e ses a chimbichentos metros, però custos chimbichentos metros poi rughen a mare Propriu rughen a mare a un'ala e a s'àtera in unu modu impressionante, in certos tretos est largu duos metros, unu metru e mesu in subra. E deves istare atentu puru. Depes fintzas istare atentu, b'at unu tretu chi si narat su passu malu, propriu in cue depes istare meda atentu colande, ma m'at m'at incantadu gai meda chi un'annu, pro cuddos casos istranos chi sutzedin in sa vida, m'an mutiu in Lombardia a faghere una una rassegna de de sulla sulla fotografia delle delle della montagna, fotografia della montagna, e pensa chi an mutiu unu sardu a faeddare de sa de sa montagna, montagne sul mare, pro tancare s'annu de fotografia. E inibe m'an fatu custa dimanda e deo lis apo nadu propriu cussu, deo bos bos depo narrer unu locu a andare pro cumprender bos naro la linea di cresta di Tavolara. Faeddamus de de soddisfatziones, de de dispiagheres e de isperas. Cale est su dispiaghere? Comintzamus dae su malu, gai che lu fatzamus. Cale est su dispiaghere pius mannu chi as àpidu finas a oe in matèria de fotografias de animales e de logos? Ahimè, purtroppo bi nd'at medas dispiagheres, però unu unu mascamente m'at sinzadu, cando amus provadu a liberare so torra su Curtulio Ossarju in Supramonte. Amus traballadu duos annos e duos annos negossiande chin sa zente nande proite fit importante chi esseret torradu su s'ossarju e cantu su locu fit istadu prus bellu essende bi s'ossarju e mascamente nande chi su velenu est unu periculu mannu pro totu sos animales ma pro sos astores in modu particolare, chi su velenu podiat rughinare su traballu. Mancu unu mese sunt durados, totas tres mortos abbelenados chin su benenu. Ecco custu est istadu beru unu unu dispiaghere meda mannu. Velenu pro issos o pro o pro sos canes? E custa est sa dimanda prus bella chi mi podias fagher, de gai faeddamus fintzas de cussu chi si diat poder fagher unu cras, de cussas chi sunt sas isperantzias. Su velenu nois non no ischimus mai, a ischire mai si l'ant postu a beru solu pro issos o si invece fit velenu pro canes e pro marianes. No est importante chi no iscamus, est meda lezu si l'ant postu pro issos, però pro su negossiu chi jughimus no est importante a ischire custu. Est importante a ischire chi fintzas a cando b'at esser su cane agreste in Sardigna, no est chi b'est totube, ma inue b'est faghet unu dannu chi non si nde non podet esser atteru. Ca su mariane e s'aquila ucchiden un'animale cada borta, su cane agrestau ucchidet deghe, binti, trinta berbeghes cada borta, cosicché est unu unu fattu abberu meda lezu. Su pastore est solu, ca sicomente est unu cane non li torran su dinare pro sos animales mortos, si li ucchidet s'aquila, si li ucchidet su mariane carchi cosa li dana, si faghet dannu su sirbone carchi cosa li dana. Sicomente su cane no est unu selvaticu, Sa leze nat chi non li depent dare nudda, però a su matessi tempus issu non podet fagher dannu a su cane, ca si faghet dannu a su a su cane lu denuntzian. Tando custu omine est solu e faghet s'unica cosa chi podet fagher, abbelenat. Nois amus s'obbligu de risolvere custu problema e custu problema si podet risolvere solu Eliminande, eliminande, ses cumprendende bene, deo non non so meda per i termini, certos sistemas si podent usare in bidda o iffora de sa bidda, los tennere, los curare, los dare in adotzione eccetera, in campagna no, in campagna sunt diventados lupos e comente e comente lupos si comportan, solu chi su lupu in Sardigna non b'est mai istadu, così che issos sun una cosa noba chi faghen dannu in manera non controllada, tando che cheren tirados a fora e in su matessi tempus però a su pastore chi at su dannu tue li depes lu depes risarcire comente lu risarcis pro sas ateras cosas. In prus men pro fagher biere chi t'at fatu dannu s'abile, chi t'at fatu dannu su mariane, chi t'at fatu dannu su grassibile est est dificile, depes ti depes impegnare, invece chi at fatu dannu su su cane agrestadu lu bies deretu Ca nd'irgannat una bindichina e sun in cue irgannadas. No est chi lu podet fàghere un'àtera cosa, lu faghet solu issu. Per cui cherende est una cosa chi si podet, a beru si podet acatare sa solutzione, sopratutto non si podet sighire a lassare su pastore solu. Nois semus pessende de torrare a batire sos sos gurtùrios in Sardigna, in sa zona inue sun, s'ossarju, su gurtùriu e su gurtùriu nigheddu. Ma s'at a poder torrare a pessare de los batire Solu a pustis de àere risoltu custu problema, si nono est tempus pèrdiu, dinari pèrdiu e cant'àteru. Est su capìtulu 'e su dispiaghere, sa soddisfatzione imbetzes? E cussas sunt tantas, eh, beh una, custa laurea, una custa laurea sicuramente, però deo pesso chi sa soddisfatzione est una ma est sempre est sempre uguale, sa soddisfatzione est cando ando a mesu a sa zente a contare de animales e de locos inue bi sun sos animales e bio ite bi sutzedit. In carchi modu credo de aer dau, de aer aberu azudau sa Sardigna a aer prus zente chi credet sa Sardigna vera, chi credet a cussas chi sun sas ricchezzas veras, sa ricchesa vera de sa Sardigna, de aer picau prus sentimentu de sa terra inue viven e custa fortzis est sa soddisfatzione prus manna chi apo chi apo apiu. Faeddamus de de animales chen'alas, però custu penso chi 'alfat pro sos animales cun alas puru, finas si igue su pirigulu est pius pagu. In sos logos serrados, tipu Montarbu, tipu Montes, b'at unu pirigulu chi est bistadu ja signaladu, solu chi a su chi ischeo non nd'an non nd'an fatu contu, Ed est su perìgulu de no aer mai jambadu su sàmbene, mai jambadu sos murones e duncas chi s'indebilitet sa ratza. Ite nde pensas tue de custu? Non penso in sos locos ch'as nau, in cue podet sutzèdere ma in carchi modu o carchi àteru b'arriban comunque, a Montarbu intran in carchi modu mugrones e dae Montarbu bi nd'essit, oje mugrones bi nd'at meda prus de prima, eh, custu custu negòssiu andavat bene prima, oje mugrones sun meda de prus per cui S'iscàmbiu b'est. Però custu problema b'est ed est meda grave, per esèmpiu in s'Asinara, pro fàghere una, pròpiu eris nde fipo negossiende in s'universidade. E pro ite b'est? Ca in cue sos mugrones chi che benint dae Montalbo, dae Montalbo los an los an giutos a Capufigari, in Capufigari sun abarrados una chimbantina 'e annos, dae Capufigari los an picados e los an giutos a s'Asinara. Sun tropu parentes tra issos Sun tropu imparentados, già sun cambiende a los bìere, su colore est est colore mele, mancat sa sedda, sa lana est diversa e est so nande de una cosa estrema, però dat s'idea de cussu chi podet sutzèdere. Chi potat sutzèdere in àteros locos de sa Sardigna mi paret un'azigheddu difìcile, Forsis solu in Montalbo, non in Montarbu. No, in Montarbu puru tantos annos serradu totu non b'intraiat niunu. E però dae a Montarbu, dae sa janna 'e su Pirastru, sos animales intran e essin, su mugrone la la brinchiat sa rete in medas tretos, medas morin ca abarran incastrados brincande sa rete. Montalbo no, Montalbo sos mugrones bi sun solu cue. In Montalbo diat poder sutzèdere. Unu pitzocu lugulesu at fatu pròpiu un'istùdiu dae custu pro chircare de cumprender custu chi sa làurea e un'istùdiu solu non bastat, ma carchi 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 cosa si si de de custu negòssiu in cue est sutzedende. Abbaidamus a su tempus chi devet bènnere, cale est s'ispera tua in custu campu chi est unu campu de pius de visione chi non de realidade, puru ca si non ses innamoradu de de un'arte comente sa chi faghes tue non l'as a poder fagher mai, cale est s'ispera chi ti ghiat pro su tempus benidore a tie? Ah, s'ispera, custa borta sos animales b'intran un'azigu prus palu, pagu diat pàrrere, però b'intran semper. Deo pro sas cosas chi b'at sutzedende in Sardigna, tue m'as nau de faeddare in innantis, però ti depo narrer prima carchi cosa pompiende a palas. Deo puru pompiende a palas navo semper sa curpa est dae chie benit dae fora, totu sos dannos los an fatos cussos chi benint dae fora, nois, nois semus sos bonos. Como in Sardigna b'at sutzedende dannos chi sun che a cussos de tando. E sos sardos, e fintzas pejus, e sos sardos semus pompiande si non cando semus dande una manu. Ti naro per esempiu pro s'eolicu in unu certu modu, deo credo in sa in sa energia innovativa e comente chi bi credo, però cheren fatas chin sa conca non chin sos pedes. Nois nos semus prenande, b'at già b'at già trinta parcos eolicos in Sardigna pro dare s'energia a su continente. E pro la pagare de pius nois. E la pagare de prus nois. Comente an fatu prima chin sa linna. Pro cussu t'apo nau, probabilmente tando puru b'aiat chie at dau una manu a chi benent dae fora. Deo mi dimando, ma comente est possibile chi in medas biddas apan nau chi eja pro duos soddos a si rughinare su locu, a lassare un'eredidade macca a sos fizos, ca cussa cosa Si unu cras non servit, ite faghes, ti che la manicas. E soprattutto a non dare nessuna, deo l'aio cumpresu, si custas biddas inue b'at inue b'at custas custas gheleas an apiu s'energia gratis, tando l'aio cumpresu, tando su sacrifitziu dat resone, ses faghende unu sacrifitziu mannu ti so dande una paga manna. Ecco, cussu s'ispera chi deo apo est chi sa zente aperjat sos ocros, in Nugoro e Orani bi semus resissios, in carchi ateros locos bi sun provande, Cando si faghet su dannu a su locu depet èssere unu dannu chi s'òmine chi istat in cue nd'apat unu vantàgiu mannu, gai si podet tollerare. Ma si tue oe andas a ue bi fin sas minieras pranghes e basta. Pro cussu ch'an lassau, pro cussu chi si ch'an picau. Ma cussu est sutzessu eris. Faghimus in modu chi non sutzedat oe in modos diversos, ischidamunos. Veramente, e chircamus de cumprèndere su cussu ch'amus in manos ch'est sa terra nostra e chircamus de la de la difèndere a beru fintzas a s'ùrtimu pro cussu chi meritat e pro cussu ch'est pro nois e pro fizos nostros. Tue in custu in cust'idea Isperas solu o tenes calchi cunfortu de calchi cunsideru de pius pius de rejone chi non de fantasia pro pensare chi sutzedat comente isperas tue? E sunu medas, in medas tretos de Sardigna sunu meda sa zente chi s'est ponende paris pro narrer chi nono a carchi cosa chi no andat bene, meda prus de prima. Cando custa zente At a diventare una boghe sola, ecco s'ispera mea est chi diventet una boghe sola, e no est nau chi non si resessat, fortzis amus a resessire mezus a a fagher in modu chi sa terra nostra abarret sa terra nostra in su modu in su modu seriu, in su modu a beru e non idealista e basta. Deo ti so gratu pro comente as faeddadu cun naturalesa e cun naturalesa dia cherrer serrare custa cosa. Immàginati unu logu in ue non ses istadu mai, mancari in s'America Latina, in ue cheres, in Australia, in Patagonia, chi faghet parte de s'America Latina a dogni modu, pro andare a fotografare calchi cosa chi as semper disizadu de fotografare. Duos locos invece de unu, però sun issoros unu a s'atteru, sun issoros unu a s'atteru. Sa Siberia e cussu chi b'at in mesu tra issa e su Giappone. In totas duos locos, in su sa Kamchatka e su e sa in Hokkaido, in unu a un'ala e a s'attera, b'est s'aquila di mare di Steller, ch'est s'aquila s'abila prus manna de su mundu. Mi diat piagher si unu sardu prima o poi ch'andat a cue a la pompiare in cara. E si cussu sardu so deo. Chi sutzedat. Su dutore, gratzie, dae coro. Grazie ancora.